নমস্কার। আমি ত্রিপুরার 10,323 চাকরিচ্যুত এসটি শিক্ষকদের উদ্দেশ্যে বলছি, আপনারা সবাই একতাবদ্ধ হন। একতাবদ্ধ যদি আপনারা হন, তাহলে যারা এসটি শিক্ষক শিক্ষিকা যারা চাকরি হারিয়েছেন, আপনারা অধিকার আপনারা অবশ্যই পাবেন। যদি একতাবদ্ধ না হতে পারে, তাহলে অধিকার আবার ফিরিয়ে পাবেন কিনা, এটা একমাত্র ভগবান বলতে পারবে। আমি সমস্ত 19 দফা এসটিদের উদ্দেশ্যে বলছি, ভাষার মধ্যে ফারাক থাকতে পারে। অনেকে ককবরক ভাষা বলেন, অনেকে চাকমা ভাষা বলেন, অনেকে দারলং ভাষা বলেন, অনেকে গারো ভাষা বলেন। তারপরেও ভুল বোঝাবুঝি থাকলে, ভাষার যে সমস্যার কারণে যদি ভুল বোঝাবুঝি থাকে, আপনারা টেলিফোনের মাধ্যমে আলোচনা করে সেই সমস্যাটা সমাধান করে ফেলুন। আপনারা এই কিছুদিনের মধ্যে একতাবদ্ধ হন, তাহলে অবশ্যই আপনাদের অধিকার ফিরিয়ে পেতে পারেন। তাই আমি এখন ককবরকে কিছু বলছি। Takhukrok bukhukrok, jara 10,323 ni bisingo jara Tiprasa tongnai ba ST 19 dopha jonojati ongsoni borok, ang onurodh khaio, apni song thansa wngdi, thansa wngwi kwrak khai kaisa motha khadi, o mothani bisingo apni song je andolon, apni song jari khaidi. Andolon jodi tongkha hwnkha khe nijini odhikar gonotontro o obossoi phirogwi mannai. Andolon kwrwi hwnkha khe, unity kwrwi hwnkha khe, apni songni je odhikar phirok tai mannani sombhob liya. O jagao Bamfront bo nongno football hai khe thungkha, tabuk bortoman sorkar BJP bo football hai thungkha. Hwnkhe chwng Tiprasa hisabe chini borok o jagao jebabe football hai khe thungjakmani nugwi chwng mokolni muktwi kwlaio. Jara Tiprasa nuknai, 13 lokho Tiprasa jara chwng tongnai, jotono chwng nukha hwnkhe nongni dukdosano chwng khubui kosto mano. Apni song doya khaiwi thansa wngdi, thansa wngkha hwnkhe apni songni loge chini jara bukung, jara chini Tiprasani party tongnai, INPT wngthong, IPFT wngthong, ba bibhinno tai nini samajik songothon jara tongnai, asa khaio nongno chubanai, chini Maharaj bo asa khaio nok thansa wngkha hwnkhe nongno chubanai. Hwnkha hwnkhe chwng jodi tini lorai khaikha hwnkha khe nongno chwng bebak Tiprasa chubanai, nok thansa wngdi sikang, tarpore uansuk naidi, jara Tiprasa tongnai rokno bo ang onurodh khaio, chini borokni chakri no segwi kousole bo bongni borokno rinani bagwi chesta khaikha, khai sopol wngkha bo. Tabuk chini borokni elakao chini borokni master tongglak, chini borokni elakao je master thanai, bo o jaga lekha pora phwrwngna bagwi thangglak, sudu boni mani je kokno bo phwrwngna se thanai, boni bo jaga boi phwrwngna thangglak, bo sudu Bangla phwrwngna bagwi thanai, chini borok to Bangla bujiya, hwnkhe Bangla no simi no phwrwngnani bo thanai. O master bo Bangla de bono phwrwngnai na boi de bono lekha pora de bono phwrwngnai. Kajei chini borokno emon babe bo kunthasa khaikha, emon babe khoti khlaikha, ei je Arun Bhumik chini borokni sotru, tao je Advocate General tongnai Tripura sorkarni, obo wngkha chini borokni ek number sotru, dui number sotru wngkha boni loge loge ei Sikha Montri Ratanlal Nath, tai chini Mukhyamantri hwnkhe bo khe kuta bujiya, ain bo bujiya, kanun bo bujiya, o borok rok bono jukti rio, boni jukti bai bo cholio, choliwi chini borokni emon babe khoti khlaikha, bo sanani motoya. Manik Sarkar bo age khoti khlaikha, tabuk Biplab Deb bo chini borokno aswkno khoti khlaikha, abo sanani motoliya. Chwng agami dino dorkar nangkha hwnkhe somosto ADC elakani school no bondo khainai, bondo khaina thangkha hwnkhe chwng bebak thansa wngwi chwng bondo khainai. Chini borokni elaka chini se master kwrwi hwnkhe sabo bono phwrwngnai? Bo baireni master thango bo o jagao. Boni basa de, boni kok no de bo chwngno buji, bo chini kok bai boni kok se miliya hwnkha hwnkhe. Bo samano Bangla, chini bwchwrai rok samano Kokborok hwnkha, bo Bangla se bujiya hwnkhe bono bikle bo phwrwngnai. Bo to Bangla phwrwngmang phwrwngma se boni jibon thana hwnkhe bo boi bo song phwrwngnai, boini lekha pora no bo song phwrwngnai bo. Kajei chini borokni onek khoti. Hwnkhe jara tabuk chini borokni B.Ed khai tongnai, bongno direct chakri nani thang tongo, o jaga kunu TET ni kunu proyojon phaiya. Chini borok boro joggo se kwrwi hingkha khe TET, TET hinwi sakha hingkhe chini borok bodino bo master mannai. Chini borokno aswk school bondo wng thanai, oboni bagwi sorkar somosto dayi wng tongnai. Mukhyamantri bo thik no borok kaham bo, bo o jinis no buji manya, boni loge je criminal o Arun Bhumik, o Arun Bhumik ni sorojontro o, obo hai Arun Bhumik wngkha chini borokni sompurno birodhi, chini borokni birodhi wngwi no bo obai kwlaiwi niyok niti ata kasa challenge khlaiwi, je somoi ain banok phuru bo tam challenge khaiya, bo somoi to ukil tongmani, hingkhe o aino hazar hazar borok chakri mankha. Hingkhe chini o master o jaga 3500 tongo. O master ni chakri chanani somoi o chakri no hingkhe bo hingsa chini borok no ek songe 3500 chakri no batil khaina bagwi bo niyok niti challenge khaikha. Abo ekdom sompurno chini borok ni birodhi bo kam khaikha. Kaje ang onurodh khaio chini borok jara thanai tongnai takhuk tei bukhuk songno. Chini wng lorai o jara chini takhuk bukhuk chakri jara kumanai rok bongni loge sahajyo khainani bagwi obo sudu bongni bepar ya, obo chini bukung barani, somosto bukung barani bepar. Chini bukung barano bo ekta rajnitik sorojontro khlaiwi kunthasa khainani sikka dikka, hoite nini chuno kormo songsthan hoite chuno nornani hinkhe chini borok kormochari se kwrwi khe hinkhe sab chuno chaloknai, hinkhe bo phai chaloknai. Chini bara bono lekha pora sab phwrwngnai. Chini borok joggota tongwi se lekha pora phwrwngwi manya. Jara 10,000 ni bisingo onek tongo, B.Ed qualified tongo, D.El.Ed qualified tongo. Tor pore bo se boni chakri kwrwi hinkhe tao sab B.Ed khainai. B.Ed khai bo chakri manliya, TET porikha ek ni bagwi manya hinkhe. Chini borok to tao available wngya kho, chini borok to TET consider khai mano. Hinkhe bo TET consider khaiya, joggo tongwi bo chakri manya, chakri manwi bo chakri thango. Bo ain kanun khlaiwi chakri thango. Boni 2012 salni je science teacher, o jaga hingkhe chini borok kwrwi. Matro chini o jaga o chini borok khub sombhoboto 20-22 jona wngkhana, ba oto 40 jona kakhana o jaga o. Hingkhe o jaga bong borokni songkha besi. Hai hini abono hingkhe Manik Sarkar bo khobwi tonikha. Bongni birudde High Court bo case wngkha, Supreme Court bo case wngkha, boni bo chakri thangnani kok tongmani, boni chakri khe thangya. Hingkhe bono hingkhe chakri o bohal khai tonikha. Thik Biplab Deb bo phai o 12 ni science teacher no hingkhe khobwi tonikha. 11 ni je master, oborok bo without TET, bongno hingkhe TET sara bo khlai mano, bongno khe khobwi tonikha. Hingkhe chini borok je TET ni swkang master manmani, boni khe bikhe thangba. Eki niyok niti o chakri hingkha, eki aino chakri hingkha hingkhe. Hai khlai chini borokno bo bonchito khai tonikha, chini borokno bo thungwi tongkha. Kajei somosto chini borok jara bukung bara tongnai, jotono thansa wngdi, chini borokni upore ekta akromon obo. O jaga o jara chini montri tongnai, MLA tongnai, bongno bo ang onurodh khaio, o bepare seriously obono lokho khaidi. Khaiwi chini borokno cham khlai mwthang mannai, chini borokno bihik le o je chakri thanai rokno rokha khai mannai, abono no oti sotto chesta khaina khaidi. Hingkhe jai jara chakri thanai rokno ang bar bar onurodh khaio, oti sotto no thansa wngdi, thansa wngkha hingkhe somosto Tiprasa nong loge tongnai, nok obossoi nongni je dukho durdosa manwi tongmani o biramanni nok, o jagani nok yogwi mannai. Ang asa khaio, jotono no hambai, jara chakri thanai, nok thansa wngdi, bar bar o kokno sawi ang jotono no khulumkha.